An enlojadenn. Diouzh an doare m'en da stardañ e garvanoù e komprenas Sally en oa aon he zad rak ranndi e voereb, evel m'en doa aon razi pa oa bev c'hoazh. Dont a reas soñj dezhi o doa faziet estaj, met anv Astrid ar Poltruilh a oa skrivet gant lizhiri aour a-us d'ar c'hloc'hig a-istribilh. Ur skritell a lâre Ki dañjerus n'eus ket amañ, gwashoc'h a gavoc'h. Pebezh gwrac'h a huanadas eñ. Trouzioù boud a oa en diabarzh, kreñvoc'h-kreñvañ, ha mont a rejont tre. Degemer mat er gêr, a lâras ur vaouez vinc'hoarzhus, stouet war ur baelon divent, o fardañ ur pred diwar pezh strad-mor peurzevet. An amezegez a oa bet o c'hortoz en diabarzh hag int en diavaez, un treuzkompren laouen. Sevel a reas he lunedoù-heol a-zioc'h d'he fri d'o lakaat war he c'hlopenn. Ne servijent da netra estreget d'ar c'hiz. Ha diouzh he blev fichet e stumm un alarc'h e komprenas Sally e oa ar gemenerez Magdalena Spilhenn-Aour brudet er vro a-bezh. Gouest e oa d'ober ur sae-eured dibar diwar ur sac'h patatez. Niverus e oa ar c'helaouennoù o tiskouez anezhi war o golo. Pa welas Arzhur Poltruilh e oe darbet dezhi lezel ar pred da gouezhañ, evel p'he dije gwelet un tasmant. Itron ? a c'houlennas Arzhur sabatuet. Itron ? Hopala ! N'on ket dimezet c'hoazh, met kaout a ran an hengoun. Dimezell kentoc'h, mar plij ganeoc'h. Grit Magda ac'hanon, me ho ped. Netaat a reas he daouarn war he zavañjer mimoza ha kinnig he dorn roufennek d'an aotrou a bokas dezhi. Dre chañs ne oa ket rediet da lonkañ koan rak achap a reas an amezegez o lâret e teufe en-dro an deiz war-lerc'h hag o hetañ un enlojadenn laouen dezho. Ne c'helled ket lâret e oa tresoù al levenez war dremm Arzhur Poltruilh pa weladennas e lojeiz nevez. Mougañ a reas un huchadenn zoken p'en em gavas gant poltred e voereb. Al livadenn divent a skeudenne moereb Astrida hag he c'hazh, ken fier an eil hag egile. Aroueziet e oa o liamm gant kloc'hig alaouret ar c'hazh a oa heñvel ouzh bravigoù-skouarn ar vaouez. Kerkent e tostaas Sally da sikour he zad. War beg he zreid e tistagas ar stern d'he lakaat ouzh ar voger en tu kontrol hag e tistroas ar roz da zivjod kastizet he zad. Ur c'hazh a lammas war Sally hag honnezh a zigroas frank he divc'har e doare ur mailh war an domatezenn. Hag al loen-gouez, rous ha lart, ront evel ar volotenn, a stokas ouzh ar voger hag a semplas. Diouzh e dro-goûg e ouezas Sally e oa anvet Fidelio ha kemer a rez anezhañ etre he divrec'h gant dizampartiz ar plac'hig ne oa ket troet war ar poupinelloù biskoazh. Meur a wech he doa goulennet gant an tad Nedeleg kaout ur pimoc'h-Indez, ur c'hi pe ul lapin da rannañ karantez ganti. A-benn ar fin en em gave gant ul loen doñvaet a selle ouzh e vistri nevez gant dispriz. Ar gward a vire ar ranndi evel un aerouant en ur c'hastell, nemet e seblante dañjerusoc'h. Sally a zibabas ar gambr heñvel ouzh hini ur roue o vevañ er Grennamzer, gant redochoù tro-dro d'ar gwele, tapisoù tev hag ur chiminal. Mil boan he devoe da gousket an noz-se tra ma heje he bouloù ping-pong a bep tu abalamour d'ar preder. Ha ma vefen kablus ? Nann, ne c'hellan ket trelatiñ gant se. Riv he diveze pa lamme he golc'hed, met re domm e oa dezhi abalamour d'ar strafuilh. Brezeliañ a rae gant he liseñioù. Goulennet he doa kemmoù digant spered an hetoù ha moereb Astrida a oa kouezhet eus he fondalez diavaez ar memes devezh. C'hoant he doa bet da gaout un ti nevez hag e lojeiz Astrida en ezhomm neuze. Ha marc'hatet he doa gant un diaoul hep gouzout dezhi ? An darvoud ken iskis ha dic'hortoz a oa dre he fazi, a soñje Sally. Ha mouget he doa he c'hevrin e kornig he c'hempenn. Spered an hetoù he doa klevet he c'hoant ha kemeret buhez ar voereb kozh en eskemm. Ne lârfe da zen ebet, dre aon gwelet ar buched o tont d'ar c'hiz en-dro. He fsikologourez he doa lâret dezhi ne oa liamm ebet etre an darvoud-se hag he c'hoantoù, ha displeget he dije ur wech ouzhpenn ne oa huderezh ebet en diavaez d'he fenn. Anavezout a rae ar brezegenn dre 'n eñvor. Met dibosupl e oa dezhi sederaat ha kempennañ a rae ar pennad kazetenn a venegfe he droukoù. Sally Poltrouilh, ur plac'h yaouank hag a seblante bezañ didrubuilh hag eus ar re ordinañ, he deus lac'het he faourkaezh moereb. Da zeiz he deiz-ha-bloaz he deus eskemmet he buhez gant ur prof divent. Ur ranndi da vevañ ennañ. Diouzh he lavaroù n'he deus ket graet a-ratozh-kaer. Gouzout a reer koulskoude n'eo ket en em gavet diabeg en toull-bac'h. Mogerioù betoñs dek metr a uhelder, salsifiet a-bepred ha dour yen d'en em walc'hiñ a drec'ho moarvat war he fallagriezh. An dudi nemetañ he deus bremañ eo krignat he rivinoù ouzh ar speurennoù da gontañ gant liv ar gwad segmantoù an deizioù bac'het. Eno e c'hello prederiañ 30 vloavezh-pad diwar-benn he c'habusted. Silañ a reas he zreid en he c'hofignonoù, un dra hepken a c'helle diskoulmañ he boelloù ankeniet. Lakaat popcorn da darzhañ, goullonderiñ ar pod karamel surente a oa en he malizenn nemeti ha lonkañ pep tra.